Karbi Lo Charli Asong KSA ahin pen bang thekthekthe atum Hokori Tissopi aphan hele pen apran karmodet aphuthak sodak pen kapinrem pon. Phanglangso LP School along RKSP ningkan kethom soselo lo kethanthe. Dongmukak Municipal Board along akimi asai hem new office building inauguration ceremony ajaimek kangpupon. Phanglangso LP School along RKSP ningkan kethom soselo lo kethanthe. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Jirikindeng Teacher Gathering Centre TGC kaparlopon. Phanglangso LP School along RKSP ningkan kethom soselo class mate lo kethanthe kedo. Lapen labangso Phanglangso LP School along aphuthak EM akehaipi Rina Terangpi aphan pusitame abatai batai lamthe pachini damlo bonsitame thanbang RKSP aphan choplong thekthedet lapen DMC Hakim Rongpi pusitame labangso alamthe chinidun pame kalo sita alangli ke English medium amat Assamese school along ke lo than thekthe pusi ningjelo. Bonsitame alangliphan kanghon pen medium pusitame English si larpilo. Bonsitame alangli ke single teacher pu amat class pusitame chedamdede ajoine non ke Phanglangso arong a-osomar atum aphan ke along kaprek kaprek a-school alongsi chetoidun nangkoklo pusi Phanglangso asarkari Borgambura SMC atum nangpachinidun. Vang mesen amat register kori chotpo, lo thanthe la chot alam abang ke, chimlong ta chevang chevang seta, kevang ta vang yong yong lo ke thanthe. A-osomar aning dokde si non abang ke along aphi ke school si dunthe lo, non alun kebat ke kim do, har dak school akim binong si dunthe. A-osomar dak kave kali, non phokep ra phlikep arat a-osomar do. Non ta bang phlikep phokep a-osomar do, labang hadak dunlap. Alangli kechokche ajoine. Nelitum rong isi pen ko-an one alangliphan keme kechok Karbi an pu kachinghon pen nelitum batai batai a-parents a-guardian aphan hanglap meeting batai thom thi dolo, alangliphan a-register along nelitum lamrai toklo je lason lo klem iknon, lapen nanglitum nanglilong helper aphan ta chibinon pu pachibilo nelitum. Pachibi pen alangli kechokche thu abang ke a-helper aphan tangka ipipedet. Aman ke hala ke alangliphan kerapdun abangpi ta thanthedetlo, than ingtungtedetlo. Neliphan si nanghangpi tha pu neli hangpilo, amat pipe adha poisa pichot. Jo, amat nelitum pensi pulo, nangli ning hang, nelitum ador adam pupe je, alangliphan kethan anong nam ko-an ma pi puta ada nelitum ning hang pen le kipupi kali, alangli ning hang pensi la-an chipipo, 3000 pipo pusi alangli si kachechaklo. Chechak mesen, achiklo jon tin ne, alangliphan ne Google Pay pen send longlo po, account along send po pu mesen, send sedet. Chiklo jon thom phli aphi an ke tangka ong tanglo ma pipedet. Pipedet along ke hala kerapdun abangpi abang ta than ingtungtedetlo, ma thanthedetlo non ke. Amat alangli inutvet pu amat non abang ke vangthu thet khang, yang lo thanthedetlo. Anke osomar abang ke bihek thihek do ke thimujot do, class 5, class 4, class 3 atum do anke thanthedet ke aning oi ruilo, ma apo pen ta aning oilo, ma bang hadak school akimilo toinlaplo. Hadak toinlap non ta hadak do non ta nanglitum lam pote dak theklongji, osomar do ma ave ma ke, dak rong berong tha dak jin jan to osomar ta daksi vanglaplo. Lasi neli kaita pu ke latum, alangtum ke apek isi lo, kelo thanthe ke neli kaita pu. La non dak a-master ta lo, jinjan a-master ta lo, tasing a-master ta lo, latum ke borabor lo, pen hala phuning tita isivet latum isi a-gang lo latum ke, thanthelo latum. Horjun cholo, lapu-an cholo, amek yang cholo. Vangpo la just aron ta, aron aniyom pu klem cholo, la register nang maintain po, alang methang asui nangkuripo, attendance piklangpo, ajoine dolo ke jo, la-an chonalo. Anke non ke laptop, tablet, mobile si pi, na, osomar aphan ta non ke click si athai avelo. School hem along ke, alangtum mid day meal ke kitun abang batdetlo. Osomar aphan si alangtum photo ta longle. Lasi chevang ta chevangdetlo, neliphan arsita neli ingcheklang, nanglilong, nelitum kachingvai, lamrai kachetok, ladak rong isi pen, a-parents a-guardian pen nelitum chingvaidet, alamrai, labangso a-register nangli, nalo barang chot pu, neli hem si do pu, lasi neli lason abang ke, la kedamtang ta, alangliphan pulo, nangli jongsi klem tungtelo pulo tangte, nangli mena ma chiri-en dera aki, keklem kangkung abangphu, mate abangpi aphan pi-ik-det non, aphansi neli alangphan chiningri. Ma. Lumding Road Arlong Langso arong Budho Taro amekar Sing Tisso asopi Karlitang Hokori Tissopi aphan pangthek thekthe atum ajo porphai isi ra achitim apor malom alanglitum hem pongrep anat tuplinsi hem arlo luchok amat adim amat hele pen aptekangsi apran armu tekangdet aphuthak tongsekot Karbi Lo Charli Asong KSA ahin pen pinrem ponsi kevangjilang arni lapuson ahuni kapaman ponlongledetji aphan sai dengponbomlo lapen alanglitum ahin penta ningduk chepaklang ponsi labangso ahok alamthe kapachini ponji aphansi Den Arong Bahar Rongpi an humri dam-iklo. Labangso kephodunvek Sing Tisso ahem an humri dam pen alanglitum ahok akangsai kelongvekji aphan chingki chethan pon. Laso along angton alamthe le ilitum pen arju ponsenang. Dongmukak pen Rensing Killing report, North East Pei News. Karbi Lo Charli Asong ahin pen jasemet pet pen itum dak ajo apor sitame itum dak isi ningduk pen sitame nanghumri nangkoklo. Chekechengsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen itum labangso Karlitang Hekuri Tissopi aphan sitame arnam arni along chomrong vichong along kedodun pame sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen hirjume hangpilo. Si lalo jasemet pet pini lapuson kepho nangkok alamthe ke lake itum ningdukpik khangjang lake itum athema itum langdamlo pulo tangte lake Karbi Anglong along abangke lake Karbi Anglong chot pu kali neli pudam lake itum Assam along mate pirthe adang along ta kechengsi lo ma pusi son mathadamlo. Athema hem arlo luchok pensi kopilo ma lake apran ke-en ta lake kopine nopak pen pu kali, noke kaibong pen pu kali, lake isi itum kaphere meme lake hele pensi apran ke-en. Hele pen apran ke-en ke labang itum nahok ta thekdam longle pinlang. Itum lapuson ke itum film along, cinema alongsi thekdam longlang. Sitame pini arni an abang itum Karbi Anglong along abangke lapuson nanglerok ke labang itum kopilo ma itum isi pen langdamlo pute itum kechari ponbom government atum mate law and order atum ta isi kelang pangkre dokok asonsi theklonglo. Lasi nelitum ahin pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen jasemet pet law and order atum aphan kipuji abang abangke je nangtum immediately pen latum komatsi dak culprit kedo ma, je culprit atum aphan abangke prapjin pen abangke ingsaisi mate nepvek nangpo, nepsi latum aphan abangke pilo phasi an sitame alangtum aphan kepidet nangpo. Athema alanglitum ke pilo lapu-an aning kehenolo, je lapu-an aning kehenolo je amethang atum lapu-an ta choklem aning kehenosi itum pilo monit aphan apran ke-en aphan ta alanglitum mathadetlo. Lasi lapuson amonit atum pulo tangte lake akheno amonit ke ladak komane akhe alam vangvelo, adhorom alam vangvelo, lake kaheno te kahenolo, ladak ke khei alam vangve, dhorom alam vangve, lasi komat atumsi mate komat masi lapuson kachematha amat ke lake pilo law and order atum abangke prapjin pen ingsai nangji. Lasi itum thekdam longlo je towe het jong itum lake manghumeme itum matha thepin alamsi lapuson nangpinchongdet atum Karbi Anglong along ma. Je manghumeme je ladak banghini angno, akorte atum banghini angno si lake pilo asap elo puchet chepine doprong pen si alangtum alangphan abangke pilo Karlitang laso bongso Hekuri Tissopi aphan abang apran endetlo. Lake isi kemanghumeme alamlo. Lasi neli puji abangke je pini arni anta todap het jong tame itum theklonglo je press statement pilo je itum akhai CM sir tame je alangli kipu pon abang, kipu abangke komane ex boyfriend KPLT pu lapusonsi alam paklanglo. Pulo tangte neli isi dak CM akhai aphan karju kangtungji pu abangke je hala boyfriend, ex boyfriend aphan jongsi doubt, je hala jongsi kepathilo pulo tangte pi apotsi te non anta labangso ex KPLT aphan abangke non anta nemnedetlo. Lasi neli CM aphan abang karju kangtung. Je alangtum la-an chini-et apor ta non anta rat athengno paklangklelang je amuka lahelo pu abangke. Lasi ladak kopi apotsi alangtum nepnedetlo. Lasi nelitum puji abangke komat masi ladak doubt ma. Mo pen pulo ex KPLT aphan pulo, komane ex boyfriend pu aphan alamsi klanglo. Ponte CM akhai si pulo lake ex KPLT pute lake nangtum lake kaprek matha nangji alam masi lo dak ke chini-etlo angthek si. Nangtum nepdamsi pilo endam phit nangpo lake. Lasi jongsi lason pulo tangte alanglitum aphan abangke prapjin pen abangke kechokche aphan abang pilo nep ingnangsi lake itum ahin pen ne join abangke lason abang phasi si pidet nangpo. Lapen si pon abangke chiningri kangtung abangke je itum non dak abangke pilo itum council along jasemet pen neli council aphan chiningri kangtung je itum dak Karbi akhei atum abangke kopine itum dak isi ahuni dokoklo pulote dak itum kepangthir aphan tho, kecham aphan tho, kopine lason keklem nangji ajutang aron do. Lasi itum ladak kavedet ladak itum theklonglo pini tame daksi dolo je ladak kavedet keduk kesung atum aphan kopine Karbi Anglong Autonomous Council pen isi ba kopilo compensation ason kopine kerap ason pi pajir pulo tangte la-an sose si lahai sai langno tame kepangthir asai tame klem pon unji. Lasi lalo jasemet pet ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akhai CM sir aphan tame chininglo lapen. Pining aningkan apharman Dongmukak Municipal Board New Office Building mate akimi asai hem kangpu pon along kachepatirpi pon Dongmukak Municipal Board achokomar atum pen do-an chelangpetsi inauguration ceremony ajaimek along chetongdunsi cherap chetudun. Laso ajaimek along Chairman Prahalad Timung pensi mei charipon lapen Ward Commissioner Sarlongki Tisso pensi abarim do-an keklem kedamtang abangphu bangphi atum aphan tame amen tarang ponsi Dongmukak Municipal Board Vice Chairman Rebecca Ingtipi ahin pensi man kedo Karbi aphu pen arju ponlo. Laso inauguration kangpu pon along kachopha pon Chief Guest Honorable EM Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council KAAC labangso inauguration ceremony amei ajaimek along alangli pen kethan pon ke Longkam Teron Library Office Dongmukak Municipal Board ahithi along prapjin pen kekim kerang pon thuji aphan kadokave total kuti 10 atangka estimate selam pon tanglo pusi EM Lunsing Teron ahin pen pangdak pon. La Dokmoka Municipal Board asai hem laso kangpu along pini kachopha pon Karbi Anglong Autonomous Council EM akhai Sir Lunsing Teron sir tame nangtondre pha alangliphan tame kurvangthu pen chorolo alangliphan tame. Anparta pini ex ha 87 pen non an ex chairman, ex commissioner, ward commissioner, abangphu abangphi do kachopha atum anta pini nangtong dolap apot alanglitum aphan tame ning angklong pen chorolo. Lason thaksi 1987 pen penang an 2024 an. Lasi langdamlo te isi pen abang ke ningduk. Non hetjong atang committee kethengbong atang committee kali. Pini municipal board anang man elo atang committee pen. Sitame kopine kopi ason pine kadoda kasiksak kedo kok ajoine apoloni ne kopi ponone. An ajak keding sitame vangbomlo chairman ta. Pilar bomlo, dambomlo, vangbomlo. Sitame non pu-an ta laso abang ke keklem abang thekdun longle, kamatha ma thekdun longle. Lason thaksi pini BJP sorkar vangdet pen 2020-21 untied kitchen finance pen laso a-scheme abang nangpi ahut, halaso abang Lunsing sir abang nangpingthatlo, mane laso abang ke dakli kimdetlo, nangpu hem ave pu ajoine si itum kimlo, pini arni nelitum ne anparta ne staff lapen municipal vice chairman atum nangcherapdun, kadokave nangcherapdun ajoine pini abang ke nelitum ta municipal board, Dokmoka municipal board atum ta nesai hem dolo pini pen ke. Lalo. Lasi kedamtang do kopi akaron keklem kedene la bachine, kematha kedene, kedelo. Sitame nelitum abang mathalo, itum, idim, ehem, ini ke avelang. Bang hem ekim dambomlo. Sitame ini ehem avelang. Sitame ini ehem dodek nangjilang pu mathasi pini abang ke kechun asonsi intu thekamlo, lasi hem kimi ta lunongloklo. Lalo. Thank you.